years daw ilang relasyon, ingon anak ka dugayon, wala gyud daw si girl ato gadahon. Ha ha hay. Lisod kaayo, lisod kaayo ang kaminyon kung wa kay trabaho. Lisod kaayo, lisod kaayo kung makaparis kag walay ayo. Na-disappoint na gani sa singsing nga tagtunay nin raon sa kahay kahimtang kung mag-ipon ang yati silang duha. Kung dato taway problema pero pobre daw aton ta ang gugmaway gipili kung barato ba. Unsaon man ang mahalon humagkasal kulatahon manglupad pa ang inyong mga labhulon. Dili gyud na ang basihan kung tinuod kang gugmaan basta higugmaon og di pasakitan. Ha ha hay. Lisod kaayo, lisod kaayo ang kaminyoon kung wa kay trabaho. Lisod kaayo, lisod kaayo kung makaparis kag walay ayo. Na-disappoint na gani sa singsing nga tagtunay na raon sa kahag mag-ipon na sila. Lisod kaayo, lisod kaayo ang kaminyon kung wa kay trabaho. Lisod kaayo, lisod kaayo kung makaparis kag walay ayo. Na-disappoint na gani sa singsing nga tagtunay na raon sa kahag mag-ipon na sila. Unsa kahag